Peeter , võib öelda, et jälle tulid nägid ja võitsid. No, vist jah. Et see rada on nagu neljas kord ja kolm võitu, et ei saa olla, et kolm korda olen käinud neljast et ja kolm võitu, et peab rahul olema. Ja mis see täna edu võti oli, et alguses oli siuke koos veeremine, aga mingil hetkel said ikkagi eest minema. No, me saime suht seal Linnamäe või mis see oli see suht 15 km äkki, et saime Gerdi Muisneksi siis Pajur vist ja oli see Plums ka, aga Plums pani vist kummi ja me Gerdiga panime tempot kohe, et enam vähem kõik töötsime, need lätlane ja siis Pajur vähem, et noor veel. Ja siis seal teine toidupunkt vist oli ja seal kus see tehniliseks ja raskeks läks, seal ka paar korda üritsin ja tempot hoidsin kaugel üleval, et mul tunne oli üpris hea täna, et viimasel ajal on okei. Ja siis ma seal raske koha peal ründasin, oli üles alla ja veel nukk-nukk ja siis vaatasin, et anti järgi ja panin kaasi põhja, et kerge ei olnud, aga sain vahe sisse ja eks see lõpuosa oli väga raske, et teadsin, et vahe küll sees, aga ikka pingutad ja tõusud tulid rasked. Ja see teitse lõpuosa oli ikka maasikas vist? Jaa, et ma üritsin natuke siin sirgete peal jalga hoida, aga vastu tuulega üksi nagu ei ole väga lihtne, et aga no jalg oli piisav, et vahe ära hoida ja ega teistel ka kerge pole. Ja konkurents oli täna päris kõva ju. Oli küll, et ka et see Plums kummipõni, et oleks võin näha, et mis ta jõuab, et ta tuli ju tagant järgi tegelikult, et noh, ta on väga tugev, et sellise kahe tunnise peal kindlasti, et nüüd loodame, et järgmine nädal seal jõelähmeks on ka neljaks tunniks jalg valmis, et see on mu üks põhi eesmärk hooajal, et hoiaks vormi ära ikka. Et vaatame, kas loo ja kes seal kõik, kas kõik Eesti tugemad on kohal, et kerge ei saa kindlasti olema, aga seda särki oleks hädasti vaja, et Euroopas ikkagi seda näidata, et Eesti värve, et ma arvan, et ma olen see, kes kõige rohkem sõidab maratone ikkagi, et jah, elame, näeme.